بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام ابن الملقن المصري رحمه الله تعالى في كتابه طبقات الأولياء، حيث انتهينا ووصلنا إلى الشخص الثامن عشر، وهو أبو العباس أحمد بن محمد الدينوري. صحب, abhârengngè, yakni anyantrè pasèra Abul Abbas Ad-Dainuri Ibnu Atha'in dâ' ka Imam Ibnu Atha', wal Jurairi bân Al-Jurairi, wa ghairahuma bân laènna kaduwâna Ibnu Atha' wal Jurairi. Wa kana bân bâdâ pasèra Abul Abbas Ad-Dainuri aliman panèka orèng sè alèm, fadilan tor sè utama, andi' kautamaan, andi' kadhudhugan tèngghi neng è atèna manossa. Wa'idhan panèka sè ahli makènga' aberri' mau'izah bi Naisabur neng è Naisabur. Wa mata bân sèdhâ pasèra Abul Abbas Ad-Dainuri bi Samarqand neng è Samarqand. Samarqandi mangkèn. Ba'dal arba'ina wa thalathimi'atin, samarèna 340 Hijri. Wa min kalamihi, bân panèka satengnga dhâri dhâbuna Abul Abbas Ad-Dainuri, dhinèng dhâbu, "Adna dzikri," dhinèng palèng mabâna dzikir enga' dâ' Allah. "An tansa," panèka kodhu loppa pasèra sampèyan ma dâ' bhârâng atau dâ' ka pasèra saos dunahu salaènna Allah. Nèka enga' dâ' ka Allah. Wa nihayatuhu, bân dhinèng pungkasanna enga' dâ' Allah. Ay yaghiba dzakiru, panèka kodhu èlang ghaib pasèra sè adzikir, fi dzikri, è dâlem dzikir, ani dzikri, dhâri dzikir. È dâlem adzikir sampè' loppa jhâ' abâ' adzikir. Fokus. Wa takallama yauman, bân adhâbu pasèra Abul Abbas Ad-Dainuri yauman è dâlem sèttong arè. Fasahat, maka adhâbu ajuzun pasèra orèng binè' towa fil majlisi neng è majlis shaihatan kalabân towadhân sè nyarèng. Karna beliau ka'dinto can ghellâ' wa'iz, orèng ahli mau'izah, orèng ahli makèng. Can lambâ' mau'izah sè èkamaksod sareng para ulama, orèng sè magettar atè, orèng sè nyebbhâbbhâghi enga' dâ' ka patè. Nèka mau'izah. Akhèrra bâdâ rèng binè' atowat, ghi' seddhi mungkin, ghi' enga' dâ' ka dhusa mungkin, atau tako' mungkin. Faqala laha, maka adhâbu, maka adhâbu pasèra Ad-Dainuri laha è kadhi ajuz, "Muti, matèya sampèyan. Empon la matè." Faqamat, maka jâgâ ka'dissa' èngghi ajuz. Wa khattat khatawat, bân alangka pasèra ajuz kalabân bânnya'-bânnya' langkahan. Tsumma iltafata ilaihi, maka karè-karè atolè. Iltafatat, maka karè-karè atolè pasèra ajuz lahu ilaihi dâ' ka ka'dissa' èngghi Abul Abbas Ad-Dainuri. Wa qalat, bân adhâbu pasèra binè', "Qad mittu, ongghu-ongghu ampon matè kaulâ, wa waqa'tu maitatan, bân ghâgghâr pasèra kaulâ dâlem kabâdâ'ân matè." Èngghi kaulâ la matè. Matè sè èkamaksod ka'dinto dhâri parkara-parkara sè nyebbhâbbhâghi abâ' ka'dinto ta' peduli dâ' ka akhèrat. Wa lamma arada an yakhruja ila Samarqand, bân samangsana akarep pasèra Abul Abbas Ad-Dainuri, an yakhruja, dâ' kodhu kalowar Ad-Dainuri ila Samarqand, dâ' Samarqand. Qila lahu, èdhâbuwâghi lahu è kadhi ka'dissa' Ad-Dainuri, "Ma hamalaka ala dzalik?" Dhinèng ponapa panèka bhârâng, dhinèng ponapa hamala panèka amèkolaghi, abhâkta'aghi ponapa ma ka dâ' sampèyan, ala dzalik, ing attas ka'dissa' kalowar nojjhu ka Samarqand. Kan asalla hidup dan berdakwah, mengajarkan ilmu bâdâ neng è Naisabur. Ma'a maili ahli Naisabur ilaik, asartana condongnga ahli Naisabur ilaik dâ' sampèyan, wa mahabbatihim, bân cintana ahli Naisabur laka è kadhi sampèyan. Bukankah semua orang yang ada di Naisabur mencintai dan mendukung sampèyan? Fa ansya'a, maka ngabidhi pasèra ka'dissa' èngghi Abu Abbas Al-Dainuri. Yaqulu, halè adhâbu, "Idza uqidal qada'u 'alaika 'aqdan falaisa yahillahu ghairul qada'. Fama laka qad aqamta bidari dhullin wa daru 'izzin wasi'atul fada'." Nalèkana èèkettaghi, èpastèyaghi ponapa al-qada' pastè 'alaika ing attas sampèyan 'aqdan kalabân pastè. Falaisa yahillahu ghairul qada', maka ta' anocal hu dâ' ka ka'dissa' qada', ghairul qada', salaènna pastè. Fama laka, maka dhinèng ponapa laka panèka sampèyan, qad aqamta panèka neng pasèr sampèyan bidari dzullin neng è roma kaènaan, wa darul izzi bân dhinèng roma kamoljaan, wasi'atul fadha panèka sè luas pakarangan, apa luas halaman. Wallahu a'lam. Ka'dinto intina ghi' lebbi senneng mungkin dâ' ka Samarqand otabâ karna ka'dinto ada nilai lain sè nyebbhâbbhâghi dâ' neng Naisabur nèka aromasa korang. Ahmad bin Yahya Al-Jala, otabâ la'allahu beliau ka'dinto èberri'i izin kaangghuy ngaonèngè bahwa kennengngan matèna lakar bâdâ è Samarqand. Sehingga qadha sè èkamaksod entar ka Samarqand bânnè ka'dinto bâji' dâ' ka Naisabur, tapè Naisabur ka'dinto daru dzullin, yakni darud dunya, sè bhâkal èkennengnga, sedangkan ka Samarqand itu daru izzin, yakni bhâkal matè. Maka èkoca'aghi wa mata bi Samarqand. Ahmad bin Yahya Al-Jala Abu Abdillah Al-Baghdadi thumma Syami. Aqama bir Ramlah, berdiam amokim pasèra Ahmad Al-Jala. Bir Ramlah neng è Ramlah, Imam Ramli Ar-Ramli. Yakni la'allahu ka'dinto neng daerah Mesir. Wa mata bân sèdhâ pasèra Ahmad bin Yahya Al-Jala bi Dimashqa neng è Damaskus, Suriah mangkèn sanata sittin wa thalathimi'atin, è taon 306 Hijriah. Wa kana bân bâdâ pasèra Ahmad Al-Jala aliman panèka sè alèm wari'an tor sè wara'. Ngastètè anèngghâl, bahkan anèngghâl sè halal tako' terjerumus ka sè. Sahiba abahu wa Aba Turab wa Dzannuni wa ghairahum, abhârengngè, yakni amorèd, anyan pasèra Ahmad Al-Jala abahu dâ' ka abana rèng seppo lakè'en ka'dissa' Ahmad Al-Jala, wa Aba Turab bân Aba Turab titel, wa Dzannun bân Dzannun, wa ghairahum bân laènna kabbhi ka'dissa' èghi madzkur. Wa huwa bân dhinèng ka'dissa' Ahmad Al-Jala panèka Ustadzu Muhammad ibnu Daud Ad-Daqqi. Panèka Ustadz Muhammad bin Daud Ad-Daqqi. Wa kana madhhabuhu fi safarihi at-tawakkul wa tajrid. Bân bâdâ ponapa madhhab ka'dissa' èghi Ahmad Al-Jala fi safarihi. È dâlem parjhâlânan Ahmad Al-Jala, at-tawakkul panèka tawakkal, wa tajrida bân tajrid, mafokus malolo dâ' ajunanna Allah. Yakni lam ya'khudh bil asbab. Sabhâligghâ tajrid nèka lam ya'khudh bil asbab. Iradatuka tajrid ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbab minasy syahwatil khafiyah. Dhâbuna Imam Ibn Athaillah Sakandari. Jadi ketika beliau berada di perjalanan, beliau nèka fokus mamornè dâ' ka ajunanna Allah. Ri'-bâri' kaulâ panjhennengngan nèka, bâdâ orèng nèka maqam asbab, bâdâ orèng nèka maqam tajrid. Mon lakar la orèng ka'dinto maqam asbab, maka ghi' maksa entar ka maqam tajrid nèka minasy syahwatil khafiyah. Mapaddhâng bâ'na hebat, padahal bâ'na andi' tangghungan binè sè wajib èèngonè. Iyâ wajib. La sampèyan nèka maqam asbab, kodhu akhdhu bil asbab, kodhu alako. Metode beliau sekali ketika safar nèka fokus kaangghuy tawakkal dâ' ka ajunanna Allah. Jadi, èparèngana napa asal. Wa min kalamihi, bân panèka satengnga dâri dhâbuna èngghi Ahmad Al-Jala, "Man istawa indahu al-madhu wa dhammu fahuwa zahid." Dhinèng sapa orèng panèka padâ indahu neng è ka'dissa' èngghi man al-madhu ponapa alemman wa dhammu bân cella'an, fahuwa maka dhinèng ka'dissa' èngghi orèng zahidun panèka orèng sè zuhud. Zuhud dâri napa? Zuhud dâri kemauan nafsu. Ma'nana zuhud kan itu menghindar, menjauh. Karena nèka ghulina nafsu pon. Bân èalem jân bhunga, nèka tandhâna ta' kellar angghuy nahan nafsu. Pan ècella pegghel, malem ta' terbang, dicela pun tidak tumbang, jân. Kabbhi nèka dihadapi dengan sama. Wah, semua kali itu jadi motivasi. Wa man hafadha 'alal fara'idi fi awwali mawaqitiha fahuwa 'abid. Bân dhinèng pasèra orèng panèka jâgâ pasèra ka'dissa' man 'alal fara'idi ngatasè bânnya'-bânnya' kalakowan fardhu. Fi awwali mawaqitiha, è dâlem lu-ghâlluna bânnya'-bânnya' bâktona faraid, fahuwa maka dhinèng ka'dissa' orèng 'abidun panèka ahli ibadah. Bagi beliau, èngghi secara hukum fikih lakar ta' sala orèng nèka abhâjângnga bilâ bhâi. Salama ghi' dâlem bâkto sè ètetteppaghi dâlem syarè'at. Bân ka'dinto ollè. Ta' dhusa, ta' dhusa. Pagghun ka'dinto samporna. Coma bagi beliau ghi sesuai kalabân napa sè èdhâbuwâghi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka awwalul awqat, awwalul mawaqit. Nèka baru dikatakan abit. Yakni sudah mempersiapkan bahkan ketika lum sebelum ka'dinto maso' pon la mempersiapkan kaangghuy seperti neng awwalul mawaqit. Wa man ra'al af'ala, bân dhinèng pasèra orèng ra'a panèka ngoladi man al af'ala dâ' ka bânnya'-bânnya' kalakuan kullaha sakabèhanna af'al minallah. Panèka dâri ajunan Allah, fa huwa maka dhinèng man muwahhid, panèka orèng ahli tauhid. Secara hakikatan, orèng ka'dinto la ta' terro alem ka orèng. Kalakowan bânnè dâri abâ', sakabbhiyânna paparèyan dâri ajunan Allah, kakowadhân bânnè abâ'. Sakabbhiyânna kalakowan dâri ajunan Allah nèka muwahhid hakikatan. Wa illa, can dhi' bâri'in kaulâ bân panjhennengngan saompama aromasa abâ' nèka anyebâbbhâghi maèlang dâ' ka ghânjhârân, tapè bânnè ta' ahli tauhid. Èkoca' ahli tauhid, yakni bhâkona èkoca' orèng mukmin, tapè ghânjhârânna tadâ' manabi ojub. Ojub nèka aromasa abâ'. Qala li abihi wa ummihi. Adhâbu pasèra ka'dissa' èngghi Ahmad Al-Jala. Li abihi, èkandi abana Ahmad Al-Jala, wa ummihi, bân ummina èngghi Ahmad Al-Jala. Uhibbu, senneng pasèra kaulâ. Antahabani lillah. Dâ' kodhu ahiba'aghi, aparèngaghi pasèra ajunan ni dâ' ka kaulâ, lillah, ajunan kaduwâna. Ni dâ' ka kaulâ lillah, èkandi Allah. Kaulâ ridho andaikan ajunan kaduwâ ka'dinto pon dhân kaulâ èhiba'aghi dâ' ka ajunan Allah. Ta' nya-tanya'aghi, ta' urus-urus. Èbâghiyâ dâ' ka Allah. Fa fa'ala, maka alako kaduwâna aba wa ummi. Qala, adhâbu pasèra èngghi Abu Ahmad Al-Jala, Abu Abdillah. Fa ghibtu anhuma muddatan. Maka maèlang pasèra kaulâ, yakni ondur entar, ajhâuwi pasèra kaulâ. Anhuma, dâri jhâu dâri kaduwâna èngghi abi wa ummi. Muddatan, è dâlem sèttong zaman. Tsumma raja'tu fi lailatin matirah. Maka molè pasèra kaulâ è dâlem sèttong malem sè aojhân. Fadaqqaqtul baba, maka noktok pasèra kaulâ dâ' ka labâng. Faqala, maka adhâbu pasèra kaduwâna èngghi abi wa ummi. Man, panèka pasèra, atau dhinèng pasèra. Pasèra, qultu, adhâbu kaulâ, waladukuma, panèka ana' lakèng sampèyan kaduwâna. Qala, adhâbu kaduwâna, abuhu wa ummuhu, kana lana walad. Bâdâ, lambâ' bâdâ. Kana lana nèka dulu, dulu kami mempunyai anak. Kana bâdâ lana panèka èkandi kaulâ sadhâjâ waladun, ponapa ana'. Lambâ' kaulâ andi' ana', kami andi' ana'. Fawahabnahu lillah. Maka ahiba'aghi pasèra kaulâ sadhâjâ hu dâ' ka ana' lillah karna Allah. Wa nahnu minal Arab. Bân dhinèng kaulâ sadhâjâ minal Arab, panèka dâri orèng Arab. La narji'u fima wahab. Ta' anarèk pasèra kaulâ sadhâjâ fima dâlem bârâng wahabna sè ampon ahiba'aghi kaulâ sadhâjâ. Wa ma fataha lahu. Bân ta' mokka' pasèra abuhu wa ummuhu lahu èkandi ka'dissa' èngghi Ahmad Al-Jala, yakni ma fatahal bab. Tantoèpon kaulâ bân panjhennengngan ngaonèngè tentang betapa kewajiban kaulâ bân panjhennengngan aladhinè dâ' ka rèng seppo. Aladhinè dâ' ka rèng seppo sampè' è dâlem orèng ajihad ka'dinto, èparèksana sareng Rasulullah, rèng seppo bân bâdâ, ladhinè rèng towana. Sabâgiyân. Dhâddhi ka'dinto betul-betul èkandi orèng towa sè lega atè. Wa illa kaulâ bân panjhennengngan onèng, Uwais Al-Qarni di antara sabab kamoljaan, bahkan ketika beliau ka'dinto aberri' syafaat bagi dari Madar, dari Yaman sampè' dâ' ka Madinah ka'dinto bisa èberri' syafaat di antara sabab ladhinè rèng seppo binè'. Ladhinè rèng seppo binè' sakabbhiyânna kabhutowan, sè èkadhâ'ârâ, sè èkajhidhing bân laèn samacem, Uwais Al-Qarni. Sampè' gara-gara orèng seppo binè', beliau itu ta' pernah tapangghi sareng Rasulullah walaupun la cinta iman. Ollè èdhi sakalèyan kaangghuy tapangghi sareng Rasulullah, rèng dhâbuna rèng seppo binè', "Mon dâpa' ka Madinah bâ'na ta' tapangghi bân Rasulullah, bâ'na langsung molè." Bhender, Rasulullah parappa'na mèyos dâpa' dâ' ka Madinah. Maka Uwais Al-Qarni, waliyyun min awliyaillah, laisa minas sahaba wa amana fi zamanin Nabi. Ta' termasuk sahabat, tapè iman neng zamanna Kanjeng Nabi. Anapa ta' toman tapangghi? Karena definisi sahabat itu man laqiyan nabiyya wa amana bih. Orèng sè pernah tapangghi sareng Rasulullah bân iman kalabân Rasulullah. Cuma di antara keistimewaan yang telah kita baca adalah apa yang dipesankan oleh Rasulullah pada Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali. "Ya Umar, in laqita Uwais Al-Qarani, fatlubid du'a min." Mintalah doa dari Uwais Al-Qarni, atau dalam keterangan lain, minta nyo'onaghi pangapora. Wa qala, "Laula syarafu tawaqana idza su'ila anil mahabbah qala, ma li wa laha, ana uridu an ata'allamaha." Bân bâdâ pasèra ka'dissa' Ahmad Al-Jala, idza su'ila panèka nalèkana èparèksana pasèra Ahmad Al-Jala. Anil mahabbah, tentang cinta. Qala, adhâbu beliau, Ahmad Al-Jalla, "Ma li wa laha," ma panèka ponapa li panèka, ma dhinèng ponapa li panèka kadhi kaulâ, wa laha bân panèka kadhi ka'dissa' mahabbah. Apa hubungan engko' bân cinta jârèya? Ana uridu an ata'allama. Engko' ana dhinèng kaulâ uridu panèka karep kasra kaulâ an ata'allama, dâ' kodhu ajhâr kaulâ dâ' cinta. Ko' terro ajhâr tentang cinta, padahal dia ahli cinta. Wa su'ila anil faqr. Bân ètanya'aghi pasèra ka'dissa' èngghi Ahmad Al-Jalla, anil faqri, tentang kafakiran, fasakata, maka diam. Tsumma dzahaba, maka karè-karè mangkat. Pasèra Ahmad, wa raja'a, bân abâli, an qurbin, dâri bâkto semma'. Tsumma qala, maka adhâbu pasèra Ahmad Al-Jalla, "Kana bâdâ, indi panèka kadhi kaulâ arba'atu dawaniq, dhinèng empa' bânnya'-bânnya' danik." Danik, yakni seperennemma dirham. Ghellâ', kana indi nèka ghellâ', engko' andi' empa' dawanik, seperennemma dirham, yakni andi' empa' per ennemma dirham. Ta' dâpa' sadirham. Fastahyaitu, maka todus pasèra sèngko' minallah, dâri Allah, an atakallama, dâ' kodhu akandhâ pasèra sèngko' fil faqri, dalam kafakiran. Engko' todus akandhâ membahas tentang kafakiran, engko' la andi' empa' dawanik. Andi' empa' dawanik. Nèka termasuk kebiasaan para ulama ka'dinto. Lo' kasokan kaangghuy menjelaskan sesuatu sebelum abâ' ka'dinto melakukan. Nèka sulit. Tantoèpon sulit, bân ka'dinto kebiasaan dari para ulama. Todus akandhâ masalah bahasa tentang apa kafakiran, sedangkan abâ' nèka ta' menjauh kafakiran. Tantoèpon, kaulâ bân panjhennengngan nèka lastarè, dibahas bahwasanya fakir ka'dinto utama èkaandi' orèng-orèng sè sabbhâr, bân laèn samacemma, bân orèng ngadumel. Jhughân soghi ka'dinto utama èkaandi' orèng sè asokkor. Wa hiya, bân dhinèng ka'dissa' arba'u dawaniq indi panèka ètegghu', èkaandi' kaulâ. Fadzahabtu, maka mangkat pasèra kaulâ, fa akhrajtuha, maka makalowar pasèra kaulâ, ha dâ' ka arba'a dawaniq, tsumma qa'ada, maka karè-karè toju' pasèra ka'dissa' Ki Ahmad, wa takallama, bân akandhâ pasèra Ahmad, fihi, dalam ka'dissa' fakir. Baru setelah itu beliau berbicara tentang apa sè èkoca' fakir. Wa qala, "Laula syarafut tawadhu' kana hukmul faqir idza masya yatabakhtar." Jhâ' sakènga tadâ' dhinèng kamoljâ'ânna andhâp asor, mamabâ-abâ. Kana maka bâdâ ponapa hokomma orèng fakir, idza masya panèka nalèkana jhâlân pasèra ka'dissa' fakir, yatabakhtar panèka yatabakhtar. Berlagak sombong. Pasèra ka'dissa' Ki Fakir. Jhâ' sakènga tawadhu' ta' èpakon sareng ajunan Allah. Jhâ' sakènga tawadhu' nèka bânnè parkara molja, yaktèna pan fakir nèka orèng nèka sombong seharusnya. Bânnè sè soghi sè sombong, pan fakir. Engko' rè fakir, engko' fakir. Fakir engko' rèya. Tadâ' andi' dhunnya bân laèn samacem. Sombong. Yang sè biyasa orèng sè sombong nèka polana soghi. Soghi apa sè èkasombong? Èkaandi' orèng seperti mereka nangis. Manabi kasogihan ka'dinto ta' lebih memilih, karena fakir lebih memilih. Karena èpakon tawadhu, ya wis kodhu tawadhu. Ki, ini kan mekanisme berpikir dengan mekanisme yang lain. Wa qala Hamdan bin Bakar, "Laqitu Aba Abdillah ibn al-Jala fi tawaf." Apangghi pasèra kaulâ dâ' ka Abu Abdillah ibn al-Jala fi tawaf, è dâlem tawaf. Faqala li, maka adhâbu pasèra Abu Abdillah ibn al-Jala, li è ka'dinto kaulâ, "Min aina ahramta?" Dâri ka'dimma ahramta, ihram pasèra sampèyan? Qultu, adhâbu kaulâ, "Ala tariqi Tabuk," ing attas jhâlân Tabuk. Kaulâ ngambil ihram, yakni aniyat umrah otabâ niyat haji dâri jhâlân Tabuk. Ya, Tabuk, anu Madinah, peperangan Tabuk. Yakni jalur ka Syam. Qala, adhâbu pasèra èngghi Abu Abdillah ibn al-Jala, "Ala tawakkul," ing attas tawakkal, yakni sango bân laèn samacemma. La pasra ka Allah. Qultu, "Na'am." Adhâbu kaulâ, "Na'am, èngghi." Qala, adhâbu pasèra beliau, Abu Abdillah Al-Jala, "Ana a'rafu," dhinèng kaulâ panèka onèng kaulâ, man dâ' orèng hajjâ sè hajji pasèra orèng, "itsnatai wa khamsina hajjatan," dâ' ka 52 hajjian, ara hajjian, ala tawakkul, ka tawakkul. Wa huwa yastaghfirullaha minha, wa huwa dhinèng orèng yastaghfir panèka nyo'on sapora padâ sè ka'dissa' èngghi man, Allah dâ' Allah, minha dâri ka'dissa' èngghi 52 hajjian ghellâ' tako' bâdâ kakorangan. Istighfar ka'dinto belum tentu karena ka'dinto alako dhusa. Tapè abâ' aromasa sala. Maka pernah Rabi' Al-Adawiyah, "Astaghfirullah min istighfari." Engko' nyo'on sapora ka Allah dâri tang istighfar. Istighfar dâri sapora dâri ma pola alako istighfar dhusa. Istighfar sè atè ta' hadir. Istighfar sè atè ta' hadir. Qultu, adhâbu kaulâ, "Ya ammi, hi paman, bihaqqi hadzal bunyanil Ka'bah, man huwa?" Kalabân hakka ka'dinto nyatana bângonan, yakni Al-Ka'bah. Masokan di beliau ka'dinto èngghi Hamdan bin Bakar, Al-Ka'bah dâ' ka Ka'bah. Man huwa, tènèng pasèra, huwa, atau panèka pasèra, huwa, tènèng ka'dissa' èngghi man. Sèra sè hajji sè kedua kalè nèka nyo'on sapora dâ' ka Allah, padahal la tawakkal. Qala ana. Adhâbu pasèra beliau ka'dinto Abu Abdillah bin Jala, ana kaulâ. Wa astaghfirullah min dzalik, bân nyo'on sapora pasèra kaulâ Allah, dâ' Allah, min dzalik, dâri ka'dissa'. Wa baka, bân molar pasèra ka'dissa' èngghi Abu Abdillah Ibnul Jala. Molar gara-gara èngghi la'allahu ka'dinto ghi' korang tawakkalla otabâ semangat. Wallahu a'lam. Wa qala, "Ad-dunya awsa'u raq'ah wa akbaru zahmah min an yajfuka wahidun fala yarghabu fika akhar." Wallahu ta'ala a'lam.